Horas marihita saluhutna. Pinasaha ma tu tonga-tongata selamat tahun baru. Manang di dia pihamuah kadamang doh dainang tang yang nami totong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion itu hatta Jesus Kristus. Adorakso taparadi hatan itu hatta jumulu mahita martangiang. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Amin. Hatan itu hatta nagabe jamita di Minggu Parjulu dung Epipanias tanggal 2 Januari 2020 imana tersurat di Matius bidutulu mamukasian ayat 10 tolu rodi ayat 10 pitu dohot topik minggu hati goran ni debata dipahot di bagasan Yesus Kristus. Kehendak Allah digenapi di dalam Yesus. Akadamang dohot dainang hujaha madihita hatan itu hatta songonoma didok. Uji maro Yesus sian Galilea tu batang aik Jordan laho padidihon ibana tu si Johannes. Alai majua do si Johannes didok ma audonian patut didiomu hape horo madapoto nau. Alai didok Yesus mamadok ibana songoni majolo ai tamado tapajongjong nasa hati goran dungi diului maibana asadug tardidi Yesus pitor hehe maibana sian aihi jala muka malangit jadi tarida mamijur todini debata songod darapati sumonggopi ibana laus makuling ma suara sian gijang didok ma odo anakku haholongani haloman ni rohaku do ibana ima hatan itu hatta hamu kadamang dohot dainang songon nataida jalan natajaha di bibeli ia trupuk jami taon ima berita taringot tu padidion ni Tuhan Yesus molo di Alkitapi di baen Yesus dibaptis Yohanes dak pola adong siragu honot tadisi naldo tersurat songoni di bahid di bibeli tutu majaha songoni mamitor tubuh masuku-suku dihita buasa terdidi Tuhan Yesus na merdusa do ibana asa dididi dungi buasa si Johannes madidi aina tumi bodo pangkat ni si Johannes asa ibana madidi Yesus akamang dohot tamuah kaina nami ima manang napiga suku-suku natubu turo hatta hola tajaha turpuki jala hupikir wajar dui ani narohatta ay so namardusa Jesus buasa pola didio nate ay hajahatu dia nanula ni Jesus asay ko didio ni bana songon nataboto ia pa didion na pinatupan ni si Johannes ima pa didion tuhamu bau ni roha manang pertobatan di ayat 2 didok paubahamu marohamuna ay nunga songgop harajaun banua gicangi bertobatlah sebab kerajaan Allah sudah dekat ido didok molo songoni namardu sama Jesus asagabe dididi ibana dungi Tuhan du ibana seharusnya ibana dunian madidi si Johannes on gabe si Johannes do madidi Jesus dan naung terbalik hamu kadongan suku-suku tai lausido suku-suku ni si Johannes jadi marhitei dus dohita do si Johannes rapna suku-sukun alai tauji majolo marnida dohok mangatusi alus manang respon ni Jesus tu suku-sukun ni si Johannesi omma didok Jesus songoni majolo ai tamado tapajongjong nasa hati goran molo di hati Indonesia didok biarlah hal itu terjadi karena demikianlah sepatutnya kita menggenapkan seluruh kehendak Allah. Hamu kamang dohot tamu inang sian alus ni Jesuson gabi boy mata atusi dak soal mardosa manangdang na terjadi di batang aik Jordani. Ia soi dak soal mardosa manangdang padidion na pinatupan ni si Johannes tu Jesusi.
Dungi muse dak soal patut manangdang si Yohanes madidiho Yesus. Dak soal pantas atau tidak pantas si Yohanes madidi Yesus. Alai soal pajongjong hati goran ni debata do. Soal menggenapi kehendak Allah do di diri ni Yesus. Ido nata jaha marhite turpukon. Songoni majolo, biarlah hal itu terjadi. Ai tamado tapajongjong nasa hati goran, karena demikianlah sepatutnya kita menggenapkan seluruh kehendak Allah. Jadi sehalinari na terjadi di batang air Yordani tidak semata-mata hanya baptisan yang dilayankan Yohanes. Alai soal napajongjong hati goran ni debatado, soal menggenapkan seluruh kehendak Allah. Hamuh kadongan mangguhi hatu goran ni debata menggenapkan kehendak Allah buido sipata suhar tunata pikiri, suhar tunata sakapi, adul marasing sian konsep berpikir ta. Anggo pikiratan yang madok si Yohanes dokan na patut di dion. Alai kehendak Allah tidak demikian. Anggo mangihuton pikiratan yang da ikut Yesus do madidi si Yohanes. Ido kan? Alai hati goran ni debata madok dak sogoni. Ikut didion ni si Yohanes do Yesus. Buasa sogoni. Basogoni majolo. Hamuak kadongan. Ahado na buhay putih hatta siyan peristiwai. Tentu na parjolo songod dia do hita mengatusi hati goran di debata. Bagaimana kita memahami kehendak Allah dan tunduk kepada kehendak Allah itu sendiri. Om mana parjolo hupikir. Kesulitata jujut majaha jala mengatusi hati goran di debata manang mengatusi kehendak Allah ima ala say jujut hati gorat tatabahen suha-suha ni hati goran ni debata. Kehendak ta manang keinginan ta do sering tabahen mengukur kehendak ni debata. Dahatat ta do madok ditangiangi dai will bidan say sauk malomoni roham. Ala yang go kenyataan na manang di rohat tabuhado. Say sauk malomoni rohaku. Ido kan? Setabi pamangat tado madok, tangiak tado madok, say sauk malomoni roham. Dai will be done. Ninna. Ala yang go kenyataan na manang di rohana. Say sauk malomoni rohaku. Ido. Damurado madok jadilah kehendakmu. Ala yang bodi praktek na kehendak tadonana yang terjadi manang saud kan. Alai saya jujuk mata dok lomoni roham doi Tuhan. Saya ni tama hape lomoni rohat tado. Mula-mula kita musti tuturpuki nak keningan anggo kehendak tamadok tak pantas si Yohanes madidi Yesus. Anggo rohat tamadok si Yohanes do napatut majalo padidion. Ima kehendak ta. Ido kehendak ni si Yohanes. Alai anggo kehendak ni debata dak songoni. Si Yohanes do madidi Yesus. Buasa songoni. Basongoni majolo. Biarlah hal itu terjadi. Hamuah kadongan. Buasa tadok maralo kehendak ni Tuhan itu kehendak ta. Ala tapaksahon kehendak ta itu kehendak ni Tuhan ni. Sebenarnya dang namaralo. Alai na tapaksa do songon kehendak ta. Ala niya kamang dohot tamuin nami hati goran ni debata dak songon hati goran na taatu si i. Tigor ni narohata dak tigor do pedi rohani debata. Anggo hati gorata madok da ikod da dana do na parjulu majalang natorasna. Molodak songoni mamitor tadok do anak durhaka. Ima hati goran na taatu si. Ala yang go hati goran ni debata salah huroha molo parjulu na toras majalang geleng na. Mamitor turu maharga dirina molo ibana parjulu majalang. Contoh na rupani. Buasa gabi songoni. Basongoni majolo.
Aidak sitong tahilala gabi Jesus memuripat niya kasisian naikan. Alay mangihutun hati goran ni debata. Tangan dong nasalah manang najanggal molo diburi Jesus pak niya kasisian na. Ima na tigor di rohani debata. Buasa songoni, basongoni macolo. Hamuah kadongan sahapor siaw. Tutu na paduahon na buita putih hata sian peristiwa pembaptisan padidion ni Jesusi, ima taida do disi hauduhon dohot hauloon. Hauduhon dohot hauloon om mamudal na macay arga dia kana mangula akaulau. Sipata na parjulo akamang dohot tamuak kay nanami dak soal kemampuan nate. Alay soal kemauan dohot kerendahan hati. Hauduhon ni roha. Kemauan dohot kerendahan hati tunga pala takas doi di pataridahu Jesus dinaradi ibana di diri si Yohanes. Kemauan dohot kerendahan hati ipe tunga pala macay takas doi di patuduho si Yohanes marhiti hauduhon na di parsuruon ni Jesusi. Gabetiruan na macay arga akai dihita di bagasan partikianon. Kemauan dohot kerendahan hati. Hauduhon dohot hauloon. Tutu ido sada pitu masuk tuaka ulaun na macay balga. Tutu na patuluhon na buita putih hisiat turpukon ima pabua padidion ni Jesusi tong do dipahami songon pelantikan rupani manang songon borhat lahu mangula ulaun na. Atik pedang bui sarupa honot ta doho pelantikan ni hita jolma. Alana molo taparate ate hon uduk ni turpukon mamitor akabarita pangulaun ni Jesus nama na taida disi. Dipuka may marhiti na diujuni si buli si Jesus. Marhiti hasosonggop nito di porbadiai mangalehon penguatan manang haguguun di Jesus mangula ulaun na. Marhiti suara na terbigi sian langiti gabe dipahami dirajumi songon sada pelantikan manang pensakan lahu borhat mangula ulaun na. Lau songoni do tarajumi di bagasan ngulu taon hasosonggop nito di porbadiai tahapor siai doi mangalehon penguatan doho gugu dihita lahu mangula akasulota siganupari. Jala laos marhiti hasosonggop nito di porbadiai songon nama satu Jesusi dia Jordani gabeta parhatutu songon borhak dihita madalanya ke ari-ari ni nguluta di bagasa tau 2020 atong tuhatama napatau hita. Amen. Martangi yang mahita. Moliate madiho Tuhan di hatam na kubigi hami. Sai pargugui mahami mangulahon hatamon. Jala suatom may di bagasan rohanami. Asa di parbuihok katamia kaparbue na dinggan, parbue na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus, martangia kami tuho. Amen.